Horas marita papareno puta raja silai sabungus selalu turpuk namar hojatu silai nabulak. Obartu na tapamasa setiap hari Senin di sekretariat tahun rode hita lau marsiajar taringo tuera do tarobo. Di partikenon saat maita tu hasahatan ni Jabar Juhud. Atong asa lobi sikop jala taboto tu dia do hasahatan na tapasa ma partikeno tu bidang adatta ima amata opudepen sialo ho buru siagian partikenon pinasa ma tu opudepen buru siagian botima horas marihita po para no putara ja sila sabungan sulo turpuk namar hojak tu sila lahina bolak hobar tu materi na di pasa ni amata prolog rakin ima hasahatan di Jabar dihamu amarami natakas di pembagian di Jabaron dang malua sian dalihan natolu dalihan natolu dah jadi takas hasahatan di Jabaron tolu kelompok ima parjolo hula-hula paduahon doa tubuh patuluhon boru nah, jadi odo pembahagian ni hasahatan ni perjabaran dihita halak batak ate dang malua sian dalihan natulu jala ido patokan atong tabahas ma sada parsada nah masuk di kelompok di hula-hulon dan gitu tetunang di son ima hula-hula B tulang D bola tulang D tulang rorobot E bona niari arong deba madabai satu gijang arong mata niari besar arong muse pamopar indra arong jadi tergantung bayale pada umumna namasa di Jabodetabekon tarsonoma pembahagian ate bonaniari ya hula-hula tulang bona tulang tulang rorobot bonaniari baru masuk hula-hula na marhamaha marangi marang namar tinodon na marhaha marangi marang namar tinodon baru Rainon iba hula-hula anak majai iya tar oma kelompok ni hula-hula molohita di Jabodetabekon alai adong di piga-piga marga tok-tok kalaki mengingot panggoparna manang mata niari besar muse ditabai dan jadi masalah targaya teh ale pada umumnya ke oma kelompok ni ya parjolo hula-hula tulang tulang rorobot bona niari hula-hula namar hamarangi manang namar tirodohon hula-hula anak majai oma di kelompok ni hula-hula do tulang hasahatan ni Jabar ate Jabar Juhud. Nah masuk mahita tu kelompok napa dua hon ima dongat tubuh hon akai semarison
nasa marga, nasa horong, nasa turpuk. Gitu. Nomor dua tubuh. Baru opo persadaan. So kita opo tak raja sila sabungan. Anak nasu dewa lu kan ini noain. Dapat desi ate. Laki dengan ni. Opo. Baru masuk Marison, kelompok neon, Ima, Dongan, iya. Baru mau masuk di son, Ale. Masuk memusat di deba, arong maon, pemerintah setempat, adong, lihat. Iya. 4. Baru huria melodong ate. Do akalan nasing hobartu bola ni gokon do jojo ni hasu huton. Ate. Ima di sana teh. Jadi masuk don tu kelompok ni aka dongat tubuh. Ate. Nah, baru muse boru kaboruon boru ni margai dan itu margari suhut baru marga ni parsadaan saya baru masuk bere dohot ibe bere ada iya teromba khasatan nak khasatan ni Jabbar Juhud. Nah adong sipata di pasar Jabbar ni par musik dot Jabbar par gedung kan ini lagi nanti saya si tong dan yang dang pola satu sial anak halaki kan memang profesinya igarar doi kan tebah-tebahan itu dan pola salah do dan pola salah udah kok dan pola salah alai dan itu dan pola dia saat tu par gedung dohot par musik molo kebetulan halak batak nak purasa gedungi marang nak purasa musiki molo halak yodo kadangnya tu sih. Jadi alahi kan memang dari garar doi ate dang dapat dokos salah daung alai dang pola satu sino apalagi mau taberin nuruangin belgari Jabbar di perjabbar ini dang khobar tu bola ni udangan na diudang jadi artinya dang pola rasa satu sino ate. Jadi saya tak kasta boto dan pola saat kita peperan putar aja selesai bukan seluruh untuk dan pola satu per gedung doh tu par musik alana memang nong profesi ni dah sida do isino ate amang ate ima menurut pemikir aku negar dui kalau tagar do gedung nenon asebu kita mangingani di si mulai tema di hamu amanami adong di sada-sada luat jumulo do Jabbar ni namar dongat tubuh di pasahat tu hasahatan do Jabbar ni boru bere ibe bere tu hasahatan baru ma di pasahat Jabbar tu hula-hula do tulang adong di debe di baluat nasongoni norate ale molo pada umumnya kita di Jabodetabek saya jumbolo do Jabbar tapasahat tu korong de hula-hula do tulang baru ma tu kita nama dongat tubuh laos marur mamuse tu boru ima molo kita namasa di Jabodetabek alim molo lawan do kita usaha sada luat
Nah terjadi jumulu Jabar nomor tubuh boru bere ibebere di pasad baru pe tu hula-hula do tulang, ya itu sah-sah saja. Unang pola terlalu tak pertentahor ya deh, tak pertentangkan inon dan ino unang taruh kok salah wi unang sohoni ate mangida kearifan ni sada-sada luat do tersohoni mara dan pola gejang ongko taringot dia ke hasahatan ni Jabaron sengaja do dipandarhami asa takasta woto molo kita disuruh dinalahu manuturi akasada-sada ulaun asta ingot rurutan naon dang maluon sian dalihan natolu ate hula-hula dongat tubuh baru boru odo patokan na akka dia mah na masuk ke kelompok di hula-hula omanyo hula-hula tulang no ate akka dia mana masuk tu dongat tubuh ngatakas di pandarhami di son dia akka boru ali adong do diba di sada-sada luat mulu ulau di hitan adong parhubas mulu parhubas masuk tu dia kelompok ahro dongat sauta dohok boru rap dohok boru ate alai tersendiri do somal nate Jabar ni alakon ate tersendiri do kan Jabar ni parhubas ate ino te mau lihat ma asal takas era mulai sotang arong pole ala nak keteringa te mula manguda opusaraon jojo do dapat Jabar parhubas na juro tersongoni mah amang na boy hupat orang taringot goar-goar ni hasahatan Jabar orate tu akan namangihu anon akka dia mah Jabar na satu son dia uson jala dia dasar filosofi non di sesi namangihu mai ate atau dia mah manami atat tungadong na hurang di panu turion nami dingga kita marsifat daram marhite na rapita marsifat darah di son pamorahon pangat tusiota partikeno di pasar time itu hamuaman betul pak ya mau lagi mah di narasumber nami ya nakaling kudu apa itu tadi tentang tu materi ya hatan nih perjabaran ya sebelum nom memang ngata pelajari mengenai perjabaran ya bahwa perjabaran ini ima hak ya jadi mau bilereng do di Jabodetabek kon perjabaran ini awalan bro simbolis nama ubereng na ubereng dah alana sasatang boro ya beda do di hitan ya saat do sampai mana kur dia kan asing dapat berkebelga jadi nausukku di son memang salah dihasuhu tuh do malo di Jabodetabek kon mana Raja Panutur ini ngom matiki martonggor aja asa songoni gelang nih Jabar mana tulu-tulu si pangalon nih mau lihat mah iya mau lihat mah dia mata ketua umum ate di konteta adorang soon no hatakas marhite-hite forumon no adong himbauan nami naing ma nian perjabaran inon dagido hobar tu bola ni undangan na diundang dagido alana molo tabba bola do undangan na gudang undangan na tutunu angin rekod nasida mardapur akajabar naing mana si banding ate jadi naroha undangan na 1000 halak alai turu-turu si panganon na pe 30 kilo do kan dang pantas dang ido alani non di dalam ulau kita terlebih itu kita ate asa tapertetehon terlebih kita nagabi bolahan amak na paradihon turu-turu si panganon ate
Jadi narohaku taringot di dokoni amat ketua memi dang na siap panuturi hasuhutonido takas do akaraja panuturi manuturi beha asa dengan siulauni alai mungkin ra adong pemikiran nasing sian hasuhuton nama kasuhuton dan gitu ibai mbak ukuran hasaun indah alai tabai mana pantas na unga bola udang atta jala akka horong ni hula-hula tapi tau udang no sudi alai pinahan na nagami tuturi si panganong geleng kan mabiar pada juhut sotung nunang non tangan na no tertalik dan itu ala ni biar na jadi unang mata bain mabiar pada juhut maniup sitiopon ala ni geleng na naing manian dan itu las rohani nama kubasi jala las rohani na dapat jabar ima pangiduan salinai merhite-hite poromol ni himbo ma asa di sesuai homma bola ni undangan tu belgani nanai perjabaran ima na boy alusiami adong nabe amang adong nabe kita ya adik tungadong suku-suku siap kita we. Dia mau udah ku pusara. Don, adong suku-sukumu. Abang udah, abang turun. Oh itu, ya. Ya, jadi mau lihat mak di narasumber nami. Ya. Dong di tariason narasumber nami. Tari ngatu hasahatan ni perjabaronon. Ya. Ba iba so pemula masih ajar di bidang adaton ope binoto bahwa berhubungan do ahasahatan di perjabarono kape tu hula-hula dong atu budhot buru. Iya. Jala takas do sude diro horong de hula-hula dong atu budhot buru. Iya. Nah, suku-suku nami di son. Iya. Ati BH hami haduan di sada ulaon disuruh kape bagian jabar juhud. Iya. Terhira-hira ahado si pasahaton tu hula-hula tu tulang bona tulang do seterusnya semuanya nang di donga tubuh do boron idang binoto osang lo manana aka daging bagian dalam na do naman dia tersongoni masuk suku nami mulai ate mak iya boleh ate pak ate anak kipu udah kok kami emang tua mau lo hasatan di Jabar jala si pasahatok sino ikan berdasarkan filosofi di sesi namanya hupen di patorak kami ate mau apalah di sesion akan guar ni hasahatan di Jabarima jolo tuh ke dia ate emang tuh ate ate lasro ya pusara abang udah ke pusara ayon iya ya boleh pak ya mau lihat mah diamu na jodoh nami ya narasumber ya adong suku-suku ya tersono ya tohome hasatanna pas songon dalihan itu dulu ya tu buru bohado molo hula-hula dua do songon terserah mi oh iya bohado pabagi Jabar tu Olanido. Ya. Mau lihat ya. Jadi mau lihat ya Pak di abang udah nami unang berdua tuh lu ulur si patah semua ini. Jadi molo di parada do abang udah sada do Jabarina sida. Misalnya marga A, marga B, mana marga C dan gitu sada do Jabar tu Rasida. Nasida wa marsiaturan di Jabar na di jalur Nasida. Dan gitu. Dan adong dope perjabaran di kita Batak nama dokon hula-hula sada, hula-hula dua on, hula-hula tolo on daun. Sada do Jabar tu hula-hula abang udah. Hula-hula itu non na marsiaturan. Nah tapi dan sah Jabar juhuti aliang go Jabar hata namar si pasang apa mereda sida hula-hula
denggado Marsi Paulo luan alana sadana sidate. Jadi salai kuda kokua manguda. Suatu muda kita masa manguda non asing jabar hula sada, asing jabar hula dua, asing hala gabe di liga manguda sada do hala kiron dangino manguda hala sada do jabar tu hula-hulai. Nah, urusan tidak sida mai manguda. Dak kita nama bagi urusan di hula-hulai mete. Dah gitu. Adong doe. Saya, orang mangudo sesali do yang baru kudalia tersepikiran do suku-sukunda. Atong songoni mate. Adong doe. Adong. Ya, ini apa? Ya. Tidak. Jadi, boleh ate ma ate. Jadi dak pola gajang, jalan kata botok molo kita di sada siulaun pesta ujuk di sarana. Kan ada buku panduan ini perlu paresot tapi. Dan itu jalan itu dapat kata di namanggora aka horong di hula-hula tulang dongat tubuh dohot raja di buru do aka punguan sudiate. Iya. Mau lihat apa di hamu amanami? Atau marsangak matu hatta, marsangak mau puta raja sile sabungan, marsangak mana kita peparan de puta raja sile sabungan sewala turpuk namar hoja tu silalahina bolak horas mani kita.